Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia ya. Salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yaitu cawangan kedua 3M Auto Workshop Tuaran yang terletak di depan Serba Express Tuaran ya, selepas Bulatan Kuda. Alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian yang cukup menarik dan mungkin juga kita tidak akan terfikir macam mana benda ini boleh terjadi akibat kesan satu mengakibatkan efek sampingannya tiga. Ya, tiga dalam satu. Maksudnya gara-gara satu benda yang kita tidak pakai yang original ataupun yang bagus punya, dia efek pada tiga benda tadi. Ya, jadi alhamdulillah penggambaran ini dibuat pada tarikh 18 hari bulan 12 2025. Jam menunjukkan jam berapa sudah nih? Jam 2.30. Jadi kita buat penggambaran ini di 3M Auto Workshop Tuaran yang terletak di depan Serba Express Tuaran. Mungkin kameramen boleh kasih fokus tuh Serba Express Tuaran dulu. Tengok dulu sana. Serba Express Tuaran itu bulatan bulatan kuda ke sebelah kanan, kiri itu Pekan Tuaran. Kamu akan nampak lah. Gitu. Oke, jadi hari ini kita akan kongsi dua benda. Satu, kenapa kita menggunakan fan motor tidak original, efeknya akan 3 dalam 1. Yang kedua, bagaimanakah diagram fan motor sebenarnya. So, dua ilmu kita akan dapat hari ini. So, case kereta Viva 850 ini, ya 850 kan? Engine ED kan? ED kan? Betul. Engine ED. Coba kita kasih host dulu. Host. Oke, jadi sekarangnya kereta ini engine EJ ya. EJ mana 1.0. Coba kameramen ke sini. Kereta ini datang adalah masalah overheat, tidak tahu sama mana peringkat mana ini engine EJ ya. Kalau kita nak tengok engine EJ ke ED, aku coba kamera fokus pergi anak panah saya punya stick tu tadi. Nampak perkataan ni? J. Ni J. Nampak kasih naik screen, kasih nampak berlindung dia oleh kompresor tadi tu. EJ, nampak ni EJ? EJ. Ini J ha, J EJ. EJ. Kalau EJ maknanya 1.0. Kereta ni adalah 1.0. Sebab body kit boleh ganti. Tapi blok engine dah boleh tipu. EJ. Kalau ED 850, kalau EF 660. Ini kereta lah 1.0 punya. So sekarang ini apa yang kita mau bahas adalah kenapa orang ini datang. Kenapa orang ini datang dan kenapa dia boleh jadi overheat. Faktornya ada dua tadi. Yang kita mau cerita adalah fan motor tu jam. Bila dia jam, dia akan heat. Bila dia heat, panas, dia akan rosakkan blade dulu. Lepas tu dia rosakkan housing. Dan kalau dia miring dan dia paksa berpusing, dia bocorkan radiator. So, kenapa benda ini kita bahas? Kerana banyak orang pakai fan motor tidak original. Ataupun tidak bagus punya. Yang asal berpusing saja. Sebenarnya fan motor original sangat penting. Satu, dia punya resisten tinggi. Ampere-nya tinggi. Ampere-nya tinggi, resistennya tinggi. So, kalau kita nampak di sekarang, apa case yang kereta ini sebenarnya? Kita tengok ke sini dulu. Sebelum kita bahas lebih detail. Oke, kalau kita nampak kereta ini, dia hangus. Ini kameramen kasih flash. Alright, jadi sekarang ini kalau kita nampak kesan kereta, kesan dia tidak pakai fan motor tidak original, benda ini cair. Nampak kameramen? Ini cair nih. Ini adalah kepala fan motor cair. Cair. Yang kedua, kita tengok housing pun cair. Kameramen tengok nih, cair. Ini cair nih, nampak. Hancur. Sebab ini barang motor pun cair, dia punya soket pun cair ya. Nih, cair ya, kameramen. Tengok, cair. Kita tengok dalam apa yang terjadi, hangus. Tuh. Bila dia pakai yang bukan original, dia nampak nih. Akibat efek daripada panasan melampau, kan dia duduk ini macam. Coba kameramen tengok sini. Dia duduk ini macam. Ya, gini. Dia duduk ini macam. Dia duduk ini macam, panas, dia miring. Bila dia miring, ini akan cair. Ini cair dulu, bukan dia terus tetangga lah. Dia miring. Akhirnya di sini dia punya blade. Dia masuk sini, dia miring. Sini kan radiator. Radiator blade ini akan kena berradiator tadi. Radiator tu duduk di mana? Ini radiator nih. Ini kita sudah bikin lah. Coba kita tengok sana. Nih, ini radiator. Nampak? Ini kita sudah ganti original dia. Nih, nampak? Nih, radiator dalam nih. Ini namanya radiator single layer. Ini radiator namanya. Jadi bila fan motor ini miring, dia akan kena dia punya radiator. Akhirnya radiator akan jadi bocor. So, sekarang ini kita akan bahas dua. Kenapa dia boleh cair? Kenapa fuse tidak putus? Soalan dia, flash ke siar ya. Soalan yang paling penting adalah ketika dia short ini motor. Kenapa dia tidak putus tuh fuse? Fuse, fuse fan motor. Kan fuse fan motor, coba kameramen sini.
kasih duplex-nya. Oke, fan motor di sini, tengok. Relay fan motor nampak nih. Radiator, ini namanya fan motor. Kan dia ada fuse fan motor tuh. Nah, kenapa tidak putus fuse-nya? Ataupun kenapa dia tidak rosakkan itu, apa namanya, relay kah? Kita buka dulu. Nih, ini dia punya fuse nih. Dia punya relay. Kenapa dia tidak rosakkan? Dia punya fan motor dulu. Coba kameramen kasih stop dulu. Ya. Oke, ketika dia short ini barang, kenapa tidak putus ini fuse? Coba kameramen kasih sini. Nih, radiator 30 ampere. 30 ampere. Kenapa tidak putus ini fuse? Kenapa sampai hangus? Sampai hangus nih barang. Hangus. Ini hangus nih, nampak mana sudah kepan nih. Hangus. Sampai hangus. Sampai hangus. Motor dia. Sampai dia rosakkan motor dia nih. Dia punya fan blade. Dia rosakkan housing. Kameramen jangan terlalu jangan apa nih. Hangus. Soalan dia sekarang, kalau betul ini barang ada fuse, kenapa fuse tidak putus? Kalau betul dia ada ciri keselamatan, semua device ada fuse. Soalan dia sekarang, motor nih, yang terbakar nih sekarang, kan kalau dia short, kan mesti terbakar nih barang nih. Kan sebelum dia terbakar, dia kena short, dia kena putuskan fuse 30 ampere. Soalan dia sekarang, dalam keadaan dia hangus begini, ya, dalam keadaan dia hangus begini, tuh kameramen fokus di sini ya. Dalam keadaan dia hangus seperti ini, ya hangus seperti ini sehingga dia merosakkan fan blade, dia merosakkan fan housing, dan dia boleh memecahkan tuh radiator sebab dia miring itu blade. Kenapa time dia short begini? Kenapa fuse ini tidak putus? Itu soalan pertama. Kenapa tidak fuse ini putus di hose radiator? Tengok, 30 ampere. Dan kenapa relay ini kalau dia mau hangus pun dia kasih hangus dulu relay kah, dia kasih putus ini? Kenapa tidak berfungsi 30 ampere dengan relay tidak hangus? Kita tengok, kita akan buka relaynya sekejap. Oke, pause dulu. Kita buka nih. Kita goyang. Oke, kita goyang nih. Fan motor. Kita tengok, hangus pun tidak ada. Tengok, hangus pun tidak ada. Ini 8, 30, ini 87, 85 positif dari kunci, 86. Nanti kita pergi diagram sana. Macam mana diagramnya? Kenapa sampai hangus ini barang? Ini tidak hangus. Fuse pun tidak hangus dan tidak putus. Oke, sekarang hold dulu, saya cabut dulu. Oke, soalan yang pertama, fuse ini tidak putus. Nampak 30 ampere nih? Tuh. Radiator 30 ampere nampak nih. Radiator 30 ampere nih. Sini. Kenapa dia tidak putus? Nampak ada putus kah? Tengok jarum tengah tuh. Tidak putus tuh. Kenapa tidak putus? Relay tidak hangus. Mana sudah relay dia? Ini relay tidak hangus. Relay tidak ada bekas hangus pun, tapi di sini sudah hangus. Sudahlah hangus di sini. Hangus lagi di sini. Nampak? Nih hangus. Sudah hangus di sini. Hangus lagi di sini. Tidak juga putus nih fuse dengan relay, tidak ada kesan bakar nih. Kenapa begitu? Sebab itulah kita kena paham dia punya diagram dan apakah kesan buruknya jika kita pakai fan motor tidak original. Alright? Kenapa dia tidak putus? Soalan dia sekarang. Sepatutnya bila short ini barang, bukan tunggu dia hangus seperti begini. Bukan tunggu dia hangus, tunggu fan blade itu hancur, barulah berasap-asap. Sudah sengit, miring, baru dia tersangkut. Dia tidak berpusing pun sebab sengit, bukan sebab putus. Kalau dia putus, ini mesti fuse, mesti putus mah. Betul tidak? Nih, mana ada putus, tengok tuh jarum. Nampak? Kalau dia putus, mesti terpotong dua nih. Yang kedua, ini relay sekurang-kurangnya dia akan hangus di kaki 87, 30. Oke, kita akan pergi diagram untuk membahas lebih detail benda ini. Kenapa tidak putus, dan apakah sebenarnya diagram untuk fan motor. Kita ke depan, kita bagi ilmu percuma lah. Ya. Soalan ini kita kena jawab dulu. Macam mana diagram untuk fan motor? Baik, depan kita ini adalah satu diagram dia. Oke, sekarang ini kalau kita tengok perhatikan nih, ilmu ini memang tiada kita anulah, kita bagi percuma saja, mudah-mudahan ada manfaatnya. Oke, sekarang PCB adalah Econ punya, PCB Econ yang ini. Coba kameramen sini. Dari sebelah sana pun boleh. PCB Econ yang ini. Fokus kameramen. Ini namanya, tengok saya punya nih. Ini namanya PCB. Blower on, ini namanya PCB. 1, 2, 3 nih. Ini namanya PCB Econ. Ini namanya PCB Econ. Oke, kita ke sana. Seterusnya, sekejap. Seterusnya kalau kita tengok ECT sensor. Mana itu ECT sensor? Yang ini ECT sensor. Kameramen, ada 3 wayar. Kameramen fokus dekat termostat. Nih, kameramen tengok nih. Nampak nih? Segi begini dulu. Oke, tidak ada apa. Nampak? ECT sensor nampak nih, ini. ECT sensor. Dia ada fan.
fan switch ataupun engine coolant temperature. Dia ada 3 wire. Alright. TR itu apa? TR ni temperature lamp. Temperature lamp tu yang lampu ketika sejuk. Ini temperature lamp. Coba kameraman. On kunci. Saya on kunci, dia akan keluar sejuk dengan panas. Betul? Coba kameraman, saya on kunci ya. Tuh. Dia akan keluar temperature lamp tuh. Kalau sejuk dia akan keluar merah. Kalau panas dia avoid keluar itu nih. Ini temperature lamp ada 2. Panas dengan sejuk. Oke, TR. Soalan seterusnya. ECU kita sudah tahu adalah otak dia, engine control unit ECU, dan relay fan motor ini tadi mana sudah tadi fan motor relay? Yang ini, nih kameramen, tengok sini. Ini fan motor relay, fuse fan motor. Yang ini, dia ada fuse. Kalau kita nampak kaki 30 dia mesti ada fuse. Apa di sini ada fuse nih? Ini fuse dia tidak putus, tuh ada fuse. Oke, jadi sekarang saya akan detail bagaimana fan motor ini bekerja. Oke, diagramnya yang pertama, perhatikan tangan saya, kameramen kena fokus dengan jari saya nih, dekat-dekat sedikit supaya orang paham. Oke, sekarang nih fan motor yang inilah, yang hangus tadi nih, sekejap. Oke, ini fan motor. Oke, saya letak sini. Oke, ini fan motor yang hangus nih, ini fan motor. Negatif grounding sudah direct. Relay fan motor. Nih tangan saya. Relay dia ada 4 kaki. 7 yang di tengah, 85, 30 di ujung. 87 adalah output ya. Oke, sekarang kita tengok fan motor. 85 negatif daripada mana? Dari 85, positif daripada kunci. Sekejap, saya kasih hold dulu, saya kasih letak positif negatif. Alright, baik. Oke, kita akan mulai daripada bateri. Kita tengok, kita on kunci. Kita on kunci, dia akan on kan ECU. ECU punya relay 85 positif dari kunci. Oke, 85 positif dari kunci, betul. 30 itu daripada fuse direct battery. Oke, ini ada fuse untuk ECU. Ada fuse masing-masing, ada fuse ECU. Kita buat diagram. 87 itu ke ECU, dia on. Lepas itu dari kunci pun dia on. So 2 positif, 1 negatif nih. Untuk dia on ECU bekerja otak dia nih, dia perlu 2 positif, 1 negatif. Ini negatif sini. Coba. Oke, 1 negatif nih, nampak? Ini negatif nih. Oke. Jadi dia sudah on ECU, barulah ECU itu boleh bekerja. Asas dalam ECU dia kena ada input, dia kena output. So kita sekarang cerita diagram fan motor. Kameramen tengok sini. Wiring diagram fan motor, Viva, Myvi, Avanza dan seumpamanya. Lebih kurang sama saya diagram dia fan motor yang gunakan single fan. So kita tengok setelah ECU hidup barulah dia boleh menerima input. Dan juga barulah dia boleh bahan output. Oke, sekarang input nih untuk fan motor, dia ada 2 input. Satu daripada sensor, engine coolant temperature yang 3 wire tadi itu. Dan satu lagi daripada PCB aircon. 2 input, 1 output. Jadi output, sekarang input, tengok kameramen, fokus ini. ECT sensor kan ada 3 wire. Satu wire adalah reference 12 watt, negatif. Satu wire keluar, negatif, pergi temperature tadi. Lampu. Satu lagi, pergi ECU masuk. Apa? Supaya ECU tahu engine kau ni panas ke tidak. Yang kedua, so input pertama ini input 1. Input 1, input 2. Untuk dia pusing ini fan motor, dia perlu 2 input. Apa nih kameramen? Ini fan motor. Dia mau pusing ini motor, dia kena 2 input. 2 informer. So kalau engine panas, kipas hidup. Aircon hidup, on, fan motor pun on. Tapi dia tidak boleh direct ke sini, dia kena melalui ECU. Sebab itu kalau kita nampak wiring, tengok ECT sensor, dia masuk ke ECU. Betul? Input pertama. Input kedua, kita on aircon, kipas pun akan jalan sebab dia masuk ke ECU. Dari ECU dia akan kontrol menggunakan microprocessor ataupun microcontroller melalui driver dia. Driver untuk fan motor dia akan hantar output negatif. Nampak? Kameramen fokus tengok jari saya nih, tengok. Turun. Dia hantar negatif 86 di relay fan motor. Relay nih, coba kameramen tengok nih. Nah, kameramen fokus sini relay. Nih relay. Yang warna silver nih 85 negatif dari ECU. 86 negatif dari ECU ni. 85 ini daripada kunci. Nampak sini? Daripada kunci on. Relay fan motor tengok. Dia masuk pergi sini. 85 positif. 85 positif. 86 negatif dari ECU. Nampak ni? 85. Ada 4 kaki kan ni. Okey, 30 ni dan 87 ini. Kadang-kadang terbalik salah satu pun tak apa. Yang penting fungsi 85 dengan 86 ini adalah untuk menghasilkan medan-medan untuk dia sentuh begini. Dia sentuh macam ni. Barulah kipas tu boleh jalan. So,
85 positif dari kunci memang sudah standby hidup terus. Nampak kameramen, ha? Tengok tuh. Nah, nak panah masuk. Oke, gini masuk 85 positif dari kunci. 86 negatif daripada ECU. Nampak nih ECU masuk. 86 masuk ke ECU. Tapi dua input ECT dengan PCB dia masuk dua. Nah, sebab itu kalau on aircon kipas jalan. Enjin panas, kipas jalan, kipas satu, dua input. PCB dan juga ECT untuk kereta Pro 2. Sebab dia tidak ada amplifier. Kalau kereta Proton lagi perbahasannya lah untuk Pro 2, Proton, Daihatsu, Toyota lebih kurang. Oke? Jadi sekarang dia masuk. Nampak? Jadi setelah dia masuk begini barulah fan motor itu hidup. Soalan dia sekarang. Kaki 30 ini kan memori, betul? 30 apa nih? 30 apa? 30 kan? Betul, 30. 30 kameramen jangan jauh betul, ha. 30 kan ada fuse nih. Fuse nih. Nih fuse. 30 ampere tengok. 30 ampere ini fuse nih kalau tanda begini. Kenapa soalan dia kenapa enggak putus? Fuse enggak putus, relay enggak hangus. Sedangkan fan motor hangus, flash dia. Hangus. Sampai dia rosakkan fan blade, dia rosakkan fan housing, hangus ini apa nih? Hangus. Ini pun hangus dan radiator itu ada bekas kena dia punya apa nama? Dia punya blade. Kena dia punya tepi tapi tidak bocor lah, syukurlah kita ada jumpa bocor. Alright. Jadi untuk memahami konsep ini kena paham diagram dia dulu. So kalau kita tengok sini flash kasih ini. Oke, kasih mati dulu. Jadi sekarang ini kita sudah paham diagramnya. Sekali lagi saya ulang. Coba kamera on betul kasih lurus kamera. Ketika kita on kunci tengok macam mana fan motor ini bekerja. 87 memang sudah direct. Ini adalah grounding. Ini satu wire grounding lah. Fan motor punya tadi ini. Nih. Kita nampak soketnya sini kameramen juga siap kita tengok dulu. Nih. Kita pasang dami-dami dulu. Ya seperti ini. Soket masuk seperti inilah. Masuk seperti ini. Ini nampak nih. Dia masuk pin di sini ada kabel nih. Sorry dia gini. Apa nih? Hangus. Bila dia hangus begini, geng, apa yang kita boleh cerita di sini? Kenapa dia punya carbon brush masih tebal, betul? Carbon brush masih ada, Pak. Tuh. Carbon brush pun masih tebal, Pak. Kita tengok. Nah, masih ada, Pak. Kenapa dia hangus seperti ini sehingga dia kasih cair ini apa nih? Cair. Bengkok sudah pinnya, cair sampai tertanggal sudah dia punya nih, tertanggal. Soalan dia sekarang, kenapa ini tidak rosak, tidak hangus? Oke, untuk membahas ini saya sudah jelaskan di depan kita nih, yaitu pahami diagram dia dan apa kaitannya dengan fan motor tidak original. Baik, saya rasa diagram sudah jelas ya, dari macam mana fan motor itu bekerja. Dua input, satu output, yaitu fan motor. Fan yang sama juga untuk pusing kondenser, fan yang sama juga pusing radiator, fan yang sama juga untuk oil cooler gearbox. Coba tengok sini. Kameramen ke depan sini. Tengok. Ini adalah radiator. Ini radiator. Ini kondenser. Kipas hanya satu. Oil cooler gearbox, ini gearbox. Oil cooler gearbox, coba kameramen tengok sini. Di bawah nih, nampak nih hostnya nih. Kameramen nampak nih hostnya dua nih. Ada masuk di kiri kanan nih nampak. Dan kenapa? Perbahasan kedua, kenapa kita galakkan mesti pakai original fan motor? Sebabnya kita tidak mau terjadi seperti ini. Fan motor yang tidak original, resistennya tinggi. Bila resisten tinggi, heatnya pun tinggi, panasnya pun tinggi. Kasih flash, kasih mati, silau mata saya. Jadi, sebab itu kenapa kita menggalakkan guna Denso ataupun brand yang bagus. Jangan pakai brand yang tadi. So, dia efek tadi tiga dalam satu. So, diagram, kita dapat ilmu percuma yang ini, bagaimana pergerakan dia. Dua input, satu output. Input ECT, input PCB, masuk ke ECU bagi arahan fan motor yang sama. Relaynya satu, fuse-nya satu. Coba kameramen tengok. Relay satu, fuse pun satu. Tapi arahan dua, ECT dan PCB. Tidak sama kereta yang dua kipas. Sekarang satu kipas. Dan kita akan masuk ke stage perbahasan yang kedua. Tadi diagram sudah paham ya, bagaimana cara kerjanya. Kita bahas lagi study case, fan motor tidak original. Dan jawabannya untuk yang hangus tadi sebenarnya fan motor tidak original. Apa kaitannya bila fan motor tidak original? Dia sentiasa jam dan tidak akan memutuskan fuse jika ada short. Coba kita tengok. Fan motor ini jam. Bila dia jam, dia kasih hangus yang ini. Bila dia jam, nampak kita pusing pakai tangan pun tidak boleh. Nampak? Nah, pakai pliers pun tidak boleh. Sekejap apa? Bila dia gimana? Nampak kasih itu kameramen.
Oke, tengok sini dia ada tulis genuine part fan assembly. Ini nampak nih. Kita memang Denso punya. Oke? Jadi kita mesti pakai yang original. Jangan pakai brand ini. Brand ini pun ini satu langsung tiada brand. Nampak nih? Nggak tahu brand apa ini. Tulisan pun tidak ada, geng. Sebab dia satu fan, dia sejukkan 3 kondenser, engine, ATF. Jadi dia akan kasih sumbat. Dia kasih sumbat apa? Dia akan kasih jam. Jadi kita takut nasib radiatornya ini tidak pecah ini barang. Sebab dia sudah miring kan, so dia kasih pecah. So itu saja untuk perkongsian hari ini. Kenapa fuse tidak putus? Sebab dia bukan short. Dia cuma jam. Bila dia jam, dia akan menghasilkan heat, panas melampau. Dan dia akan cairkan benda-benda plastik tadi. So sekarang kesimpulannya 2 perbahasan kita dapat. Di sini 1 bagaimana diagram ECT, 2 input fan motor, 2 input, 1 output. 1 fan motor, 1 kipas, 1 relay. Nampak? Relay, fan motor. Yang kedua kita bahas hari ini adalah study case. Kenapa kita galakkan pakai original? Sebab kita tahu fan original dia sejukkan 3. 1, dia sejukkan radiator engine. Dia sejukkan radiator. Fan motor dia sejukkan radiator. Yang kedua, fan motor yang sama sejukkan kondenser, aircon punya. Dalam masa yang sama dia sejukkan gearbox punya cooler. Auto. Di dalam radiator bawah tu dia ada cooler. Jadi kalau kita pakai fan motor tidak original. So kalau dia tidak jam sekalipun, tidak short sekalipun, gearbox pasti akan terjejas. Enjin tidak cukup buang panas. Terutama ketika parking dan naik bukit, gearbox sengsara, kepanasan dia di dalam. Kenapa fan motor tidak laju? Radiator lagi tipis. Sudahlah tipis, tidak ori lagi. Matilah. Tambah dadah. Tunggu sejak kondem lah. Jadi ini pun kita tidak tahu adakah kereta ini oke atau tidak. Insya Allah kita akan start kereta ini. Dan kita akan tunggu sampai radiator fan itu berpusing secara bagus. Sebab kita tidak mau ECT bermasalah. Dan kita akan on-kan PCB oke atau tidak. Jadi kita hold ini kameramen sampai dia panas engine. Baru kita tengok adakah kereta ini oke ataupun tidak, alam-alam. So kita hanya ganti fan motor original, fan blade dan juga fan housing. Oke, hold dulu kameramen. Oke, assalamualaikum mah. Sekarang ini kita sudah running. Coba kameramen tengok belting. Ya. Sudah kita pasang belting jalan. Oke, untuk kasih jalan nih kipas jalan ke tidak, cantik ke tidak, kami kasih jalan guna PCB. Ini guna PCB saja. Kami on PCB, kipas mesti jalan. Ini PCB, kami on aircon. Kameramen dari sana kita on. Sini dulu depan, kasih nampak itu PCB. Sini deh. Kameramen sini. Oke, kita on. Tekan AC. Oke, kipas jalan, tengok depan. Kipas jalan, kipas jalan. Tuh. Kameramen nampak tuh ke kipas dia? Blade dia? Berpusing ya? Kasih nampak dia. Pusing ya? Oke, saya off. Oke, off Saya on. Saya on aircon saja sebab tunggu ECT lambat lah. Jalan. Oke. Alright. Dan mounting engine-nya ini diteruk. Dan yang kedua, kereta ini tidak ada termostat. Jadi kereta ini tidak ada termostat. Saya pun tidak tahu di mana dia bikin sebelum ini. Kasih flash, kasih ini, rabun mata saya. Tidak ada termostat. Jadi susah kita mau tunggu engine panas. Saya ada kerja lain lagi. Saya buat penggambaran, insya Allah kereta ini saya anggap oke lah. Ya, fan motor sudah jalan, ikut PCB, ikut ECT lambat. Sebab termostat kereta ini tidak ada. Lambat, geng. Saya pun ada lagi penggambaran lain nih. Jadi insya Allah itu saja perkongsian hari ini, di mana pengajaran dia mesti pakai original. Flash jangan ke sana. Jadi mesti mau pakai yang originalnya. Fan motor mesti pakai original. Saya bagi 2 ilmu tadi, yaitu ilmu berkaitan dengan wiring diagram untuk kereta Viva, Myvi, Avanza sama saja. Ya, dan yang ilmu yang saya bagi tadi adalah study case yang kereta ini tadi, kenapa fuse tidak putus? Sebab bukan dia short, cuma dia jam. Bila dia jam, dia akan menghasilkan haba itu akan menempel di tiga benda ini tadi. Jadi saya rasa jelas sudah, saya ulang-ulang ayat ini sebab ada bukan semua orang daya pahamnya sama. So itu saja kesimpulannya adalah pakai fan motor original dan mesti pakai radiator double layer. Radiator double layer untuk auto. Kalau manual tak kisah. Mau pakai tebal boleh, mau pakai tipis pun boleh. Sebab manual tidak ada oil cooler. Tidak ada oil cooler untuk gearbox. So tidak perlu pakai tebal, pakai tipis pun boleh. Kalau manual ini auto. Nah kalau auto mesti tebal supaya dia lebih banyak air boleh dipecah-pecahkan supaya senang sejuk. Bukan tidak boleh, cuma kurang sesuai untuk auto. Oke, itu saja jika konten ini menarik. Sebab kita pun ada penggambaran lain, ada kerja lain lagi. Kita tidak boleh tunggu nih sampai 85. Sekarang termostat dorang buka.
Tidak tahu ownernya mana dia bikin, Allah alam. Yang penting kita punya tugas, kita sampaikan saja apa itu diagram dia dan apakah study case hari ini, yaitu pengajaran dia pakai yang original dan radiator double layer. Tapi sekarang radiator ini mungkin customer tidak cukup budget, jadi kita hold dulu lah. Apapun itu bergantung pada customer. Kita hanya menyampaikan saja bagaimana mechanical kerja dia. Oke, itu saja. Jika konten seperti ini menarik, jangan lupa subscribe, like ataupun share. Semoga video ini bermanfaat insyaAllah. Oke, assalamualaikum, thank you, bye bye.